Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja näitan teile nüüd, kuidas teha läbipaistvaid PNG faile. Ma teen neid asju sellise keskkonna nagu on Verte jaoks ja tegelikult on selles keskkonnas juba vaikimisi ka olemas Photoshopi mallid, nii et kui ma klõpsan siia download on Verte Photoshop template ja ma kasutan Photoshopi, siis on mul võimalik kohe väga kergelt neid asju teha. Minul Photoshopi ei ole, mina kasutan tasuta tarkvara PaintNeti ja kui ma tahaksin nüüd teha siis taustapildi ja kihid, siis kõigepealt ma avan programmi, valin nüüd uue faili ja siin öeldakse, et võiks olla 512 ruudukujuline. Määran ära siis selle paperi suuruse 512 korda 512. Ja esimene on mul siis taustapilt, et no, et on Vert keskkonnas, mida kontrastsemad on värvid, seda parem on. No ma võtan siit, teen täiesti praegu lihtsalt sellise sodise asja, et taustapilt on mul siis midagi sellist, mis jääb mul siis näha ja millele tuleb siis mingisugune kiht peale. No mul sünnib siin päris huvitav selline moodne moodsa kunsti meistriteos. Et tasub kasutada kirkaid värve, fotodega ei ole, mul on Vert alati tööle läinud. Ja nüüd, kui mul on siis taustakiht või aluskiht tehtud ja ma tahan siia hakata peale uusi kihti tegema, siis ma lihtsalt klõpsan siin add new layer ja mulle tehakse uus kiht. Ja nüüd sellele uuele kihile asju lisades saan ma siia, no näiteks, joonistada midagi juurde. Hopsti, ma teen siia mingisugused sellised rohelised täpid. Nii, see on üks kiht. Nüüd klõpsan jälle siia. Nii, sain kolmandagi juurde ja sellele ma näiteks hoopis kirjutan. On võimalik ka kirjutada. Et valin mingi värvi, valin siit selle teksti tööriista. Siin üleval saan muuta fonti ja suurust. Nii, no mulle tundub, et see tee on natukene liiga väike. No nii, see on päris hea. Nii, ma tahan siia kirjutada nüüd tere. Ja siis ma saan neid tähtisid siis ka vastavalt sellele tõsta, kuhu ma tahan. Ja see aluspilt on mul ka kogu aeg näha. Nii et ma saan jälgida, et kuidas ta kõik paiknema hakkab, et asjad tulevad õige koha peale. Nii, ja noh, neid kihte ma võin veel teha, et on Verdi puhul ma saan lisada siis kolm kihti. Aga kuidas nüüd siis salvestamisega läheb? Salvestamisega on niimoodi, et ma kõigepealt pean salvestama aluskihi. See tähendab, et ma korjan ära siit linnukesed, et nüüd see esimene ja teine kiht ei oleks nähtav. On mul ainult taust, background on nähtav ja valin fail ja saveas ja panen seda talle siis nimeks näiteks taust. Ja nüüd ma pean valima, et see faili tüüp on PNG. Nii. Mul siin juba on, ma panen siis taust 2. Nii, ja panen save. Ja nüüd valin, et see transparency oleks siin 2555. Kuigi taustakiil mul nüüd ei ole seda vaja. Ja siis ta ütleb, et ta nüüd PNG formaadis paneb kõik mu kihid kokku. Ma olen sellega nõus. Nii, see võtab natukene aega. Ja näete, nüüd mul kadusid nagu teised kihid ära. Aga kui ma lähen siit sammu tagasi, undo, siis mul tulevad need kihid välja. Ja nüüd ma teen niimoodi, et nüüd ma võtan linnukese ära siit tausta eest ja teen niimoodi, et mul on ainult kiht 2 näha. Ja te näete, et võt see hall selline ruudukestega ala, võt see ongi tegelikult see, mis jääb pärast läbipaistev. Ja nüüd kui ma võtan siis fail, saveas ja panen siis siia nimeks kiht 1. Nii, ma pean siin panema praegu kiht 1.1, sellepärast, et mul on selles kaustas juba olemas. Valin jälle PNG ja save. Nii, jälle vaatan, et kõik on siin korras, läbipaistvus ja nii edasi.
kaheksa bitise värvisügavusega. Nii, ja flatten. Jälle teeb ta mul need kokku, võtan jälle undo. Nii, nüüd valin kolmanda kihi, kus mul oli siis tekst. Kõik teistelt korjan linnuksed ära ja käitun sellega siis samamoodi salvestan. Nii, kiht 22. PNG, save. Siit jälle kontrollin asjad üle, kas mul on nii nagu peab. Ja okei. Okay. Ja flatten. Nii, ja nüüd ongi mul tegelikult siis salvestatud kolm erinevat faili. Kõik kihid eraldi. Ja ma saan onvertina ilusti üles laadida.